Bakın görmüş olduğunuz bu 3 malzeme de ateş başlatıcı. Kibrit, çakmak ve magnezyum çubuğu. Yağmurlu ve karlı ortamlarda çakmak ve kibrit çalışmayabilir. Ama magnezyum çubuğu her türlü hava koşulunda kolaylıkla ateşi yakmanızı sağlayacaktır. Magnezyum çubuğu ıslansa bile çalışır. Kurutmanız yeterli olacaktır. Evet. Neden magnezyum çubuğu kullanıyoruz? İşte bunun için.
Hava eksi derecelere kadar düştü. Dışarıda acımasız bir soğuk var. Ama şu barınağın içinde bambaşka bir dünya var. Karın içine oyulmuş bu küçük alan rüzgarı kesiyor ve ısıyı içeride tutuyor. Şimdi kalın odunları bulmak için ormana doğru gireceğim. Evet, içerisi muhteşem bir yuva oldu. Ön tarafı böyle kapattım. Buradan girip çıkıyorum. Mumlarımı da yaktım. Evet, gece yatarken kızakla da burayı kapatacağım içeriden. Burası muhteşem bir barınağa dönüştü. Ön tarafı haricinde hava girecek hiçbir yer yok. Ön tarafta da sobam yandığı için problem olmayacak. Burada biraz eritilmiş mum var. Gece için meşale yapacağım. Karanlıkta hem vahşi hayvanlara karşı beni koruyacak hem de ortamın ısısını değiştirecek ve bana ışık kaynağı olacak. Meşalemiz hazır. Bakalım nasıl yanıyor.